Governu sei muda estatutu no hamenus fakuldade balun iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa hateten, iha Konsellu Ministru ne'ebé hala'o iha kuarta ne'e, Ministériu hamutuk ho UNTL aprezenta proposta balun ba Konsellu Ministru, hodi diskute kona-ba mudansa estatutu UNTL nian, no mós atu hamenus fakuldade balun iha universidade ne'e. Tuir José Honório, iha diskusaun ne'e seidauk hetan aprovasaun, tanba ne'e Konsellu Ministru entrega fali proposta ne'e ba UNTL, hodi hadi'a ho durasaun tempu semana rua, hafoin aprezenta fali ba Konsellu Ministru, atu bele aprova, molok lori ba Prezidente Repúblika atu hetan promulga. Lori estatutu UNTL ba diskute iha Konsellu Ministru, iha artigu balu kona-ba kandidatu reitores, iha pontus balu ne'ebé hatete katak tenke iha profesór doutoramentu ne'ebé hanorin, depois de remata estudu hanorin tiha tinan lima maka bele kandidatu an, ida-ne'e maka Konsellu Ministru fó sujestaun atu pontu ida-ne'e hasai tiha, fó liberdade ba doutoramentu hotu-hotu, ne'ebé grau doutór iha UNTL, atu bele kandidatu an ba sai reitór UNTL iha períodu tuirmai. Ho hanoin ida katak antes sira ba hasai doutoramentu, sira iha mestradu, sira hanorin UNTL, ne'e ka lae? Tanba ne'e maka ida-ne'e maka Konsellu Ministru haree, i iha membru Konsellu Ministru balu mós ko'alia kona-ba fakuldade sira, i tenke hamenus fakuldade balu, ba fali departamentu tanba profesór la iha, ida-ne'e mós, tanba profesór hotu-hotu, husi reitór, estrutura to'o nivel profesór iha fakuldade sira, ou estudante tomak UNTL, tenke hatene katak UNTL la'ós universidade privadu, públika governu nian, governu iha obrigasaun tomak atu haree. Daudaun ne'e fakuldade ne'ebé mak estabelese iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e hamutuk 10. Lamberto da Silva, Agostinho da Costa, GMN.